Penggusuran lahan selalu dilakukan. Diskriminasi tak berhenti diperlihatkan. Komitmen negara hanya sebuah debu kenangan. Mainkan Dinda. Tombongi naik, tombongi. Pipa ka. Tapi yang numbungi. Pipa ka, pipa ka. Gila. Itu loh anak-anak ini merasa. Yes. Yes. Geri. Tolong dulu ya, kasih turun-turun naiknya dulu ya. Cek. Saya akan membawakan puisi kedua saya untuk memperingati Hari Tani Sedunia pada hari ini. Penindasan di bawah tirani. Goresan pena sang kekasih Novita Sendi Prati. Mainkin lah, mainkin. Suara itu lantang membentang. Tak pernah diam, walaupun dihadang satu persatu orang tumbang. Dalam tragedi pilu yang mengambang, di dalam sana penguasa sedang bahagia menggenjot terlalu dalam rancangan undang-undang negara, mencelakakan rakyat, memakmurkan yang kuat. Indonesia, negara agraris, tanah-tanah dibabat habis,
Tak menghiraukan peluh pun juga ingsak tangis. Gedung-gedung tinggi pun kokoh berbaris. Kekerasan seksual selalu dilanggengkan oleh para bandit berotak serangkangan, semena-mena melakukan penindasan. Keadilan hari ini hanya sebatas ucap bualan. Penggusuran lahan selalu dilakukan. Diskriminasi tak berhenti diperlihatkan. Komitmen negara hanya sebuah debu kenangan. Berdiri di atas negara hukum. Rakyat berjuang menyampaikan aspirasi dihukum. Masyarakat adat melindungi tempat adatnya diringkus. Nelayan menolak penambangan di laut diberang. Ya ini lo kasih nawe dede. Kasih tengaja sedang. Apa harus seperti ini negara berbagi kekuasaan? Negara seakan bisu dengan tangis pelosok negeri. Ketika rakyat menginginkan solusi, mereka sibuk merancang diskriminasi. Hukum dikebiri, reformasi dikorupsi. Assalamualaikum. Ya demikian penampilan puisi dari nomor urut 9 Lau. Kecepatan Lau, mana suaranya? Sungguh memukau ya penampilan dari pembawa puisi tadi. Saya kira belum selesai ujungnya. Assalamualaikum. Ya,